Txog tiag, cov taw kuv hais. Ua, qhov no xwb. Qhov no xwb tiag. Lam yog na, qhov no mas hnub ib kuv pom leej twg ntov ntoo rau saud es kuv niam wb tuaj phua ntej xwb na. Yuav yog, qhov no ces yog qhov kuv txiv wb txiav tiag, koj tsis pom wb xuas rau tau no txiav, kuv yog tus txiav tiag, koj tseem leej twg. Kuv saib yog nyob no ces laj cas rau le. Tshib taws. Tshib los ib tsam wb faib rau haus thiab. Ces los, neb txiav hnub vas thiab tsi, neb ho pom hnub vas thiab tsi, hais los. Kuv niam wb txiav mas hnub vas thib 13 lub 12 hlis na. No, yog li ntawd. Ho koj txiv ne, neb txiav wb nco tau mas nyuam qhuav yog hnub ib xwb na, hnub thaum lub 9 hli vas thib 5 ntag, 2021 no tiag. Koj paub kuv txiv wb yog ob tug tuaj txiav, txiav tej vog tej vog ntawd cia tiag, koj pom tsob tsev no tsob es wb txiav los na, es koj niam neb tuaj pom, neb ces dag, neb tuaj pom tom qab. No ces kuv saib yog nyob dhau ces ua no phua tag mam faib yom. Ua ntawd, tab sis mas sib pab phua lauj. Tab sis kuv ev lub kawm sis kuv xub ev kawg rau kuv lauj. Lam tau, yog li ces yog ev koj kawm mus ua ntej ces nws npaj koj kuj tsis kam nrog kuv tuaj hwb. Tuaj puag nyob ua ntej ua zos xwb na, yeej tuaj xwb mas. Dag xwb, koj dag. Ces phua tag, yog tias leej twg xub ev ces leej twg neeg xwb. Ua tau, ntawd ces kuv tab tom khib tas. Hmoob, kwv tij Hmoob nyob hauv zej hauv zos, txhob ua nyuaj nyuaj ua nyuaj ces tsam no tsis yog li, vim rau qhov koj tuaj xav kem ua li taws. Yog ntawd ces ua no, phua yav loj loj no rau ua, rau koj ib ya, kuv ib ya ces. Yav loj loj no kuv txiv twb cia kuv txiv twb tuaj kwv no na. Thiab. Yog ntawd ces phua no ces laib cov me ces kuv ev cov me koj ev cov loj. Yog tias koj tsis kam ev cov loj ces kuv ev cov loj rau kuv ces xub ev kawm rau kuv ntej os. Tau, koj xav na, cov me no kuv txib tes suav lub tas. Cov no ces ev kawg mus rau kuv ntej, yog koj nquag ces koj mam nrog koj nrog kuv tuaj txib tom qab. Tsis yog, tsis yog. Xav tias phua kuv ntej no. Cov taws ntawd peb xub pom. Kuv niam wb tuaj phua na. Neb phua los wb txiav laib ces wb. Saib ua nyuaj rau ces phua rau koj los phua rau koj na. Ces phua. Kuv thiab lawm. Tsis mas phua rau koj ces phua tas ces ev kawm rau kuv ua tiag. Ev kawm rau koj tas ces mam li ev rau kuv. Ua los. Li ntawd ces phua. Lam tuaj tas npus no, niam thiab txiv mas ntuj, tuaj txiav taws, tuaj txog tseem nrog tej neeg tsis paub cai ntawd sib cwg. Yam kuv zoo tas koj puas kuj ua na. Tsis kom zoo yog lawv tus ya phob kub ces sib ceg na. Koj ces yeej xav nrog kuv sib ceg xwb. Koj na, txiav taws hnub ib kuv niam wb yeej tuaj phua ntej na. Txiav taws no kuv txiv wb pom wb txiav. Tej neeg tsis nqa tiam nqa txuas tuaj mas tos tej txhib rau, txhib rau ib pliag tawm txeeb thiab mas neeg mas kiag. Laj nrog cov neeg tsis nqa taus no tuaj saum lub, paub hais tias luag tej txhib sab li sab, laj ua laj ua. Paub tias tuaj sib ceg no ces tuaj, tuaj khaws taws no sib ceg sib ceg. Es ntim tau ces kuv ev ua ntej kiag rau kuv ntag. Muab mob rau koj ev. Tau ces tsuav. Tau ces ev pab, ev rau kuv na, ev mus kom txog tsev. Koj kawm koj ev ho. Lam, kuv coj tus txhib ces koj ev na. Koj mas ev los ev, tab sis mas ev fij no tas koj ces npaj tuaj ces koj ev rau kuv. Kuv npaj tuaj ces kuv mam ev rau koj thiab kuv mam txhib tib si na. Tiag os. Tiag. Tej tsawg thiab ntuj. Tsawg kawg. Tib neeg no mas ntuj. Hnyav hnyav li cas. Ua li phua thiab, es nqa tau koj na. Las ua ntej no ho yus na, yus ev kawm ne. Luag ev hnyav na, yus ua ntej kiag. Tsuas yog koj ev hnyav hnyav thiab cia koj ntej koj nrog kuv thiaj pab tau los mus. Ntawd thiab, ces mus. Mus. Tuaj los tej twb ua ntej ne. Pais tug mas. Ua ntej mas, kuv tias qhov viv pla dej nyuaj mus cev ces cev koj tus ko tau mog. Siab. Los, cov noj nroog noj khe mi nroog mus. Mus tog no los tog twg na? Es tog koj tua kuv los. Los lawm, maj mam na. Koj ntej ho. Koj ntej na, koj ntej nraud, kuv thiaj li los laib mus, koj ev kawm siab na, tib hla mus, mus txais kawm vaj, tsuag sab sab luag. Kawm los. Koj rab txaus mas thiaj zoo nce mas. Mam mas kuv hnyav luaj li thiab. Yus khib a. Lub teb khib los yus twb tuaj txeeb ces yus ev los. Maj mam los thiab, kuv mus txog tsev koj mus tsis txog na. Ev tau koj na. Koj twb ev los txog no ces txog tus liaj ces koj ev kaj. Koj ev twb na, pom xeeb ev luag li kawm mas ev kom ti tsev lawv thiaj tias yog ev taws no tsis yog pom ua ntej koj na. Ua ntej los ho yus na. Ua ntej tseem muab tej rab txaus ntej thiab lauj. Nyob zoo rau txhua leej yom. Ntawm no wb ua txoj nees no mas tsuas yog tias ua funny los yog tias tas lauv rau xwb. Ntawm no los yog ua kuv txiv hlob tus tub yom. Hnub no wb kuj tsis muaj dab tsi tab sis mas wb ho los ua me ntsis clip me me no, yog tias leej twg nyiam no los ho pab caum kuv Pov Muas Tsheej channel thiab yom, txhob tso kuv pov tseg na. Qhov uas wb ua ntawd mas wb ua qhia ib nrab rau tias kom ua yus ua mus txiav taws los yus tsis txhob ua li qhov wb ua ntawd, es txiav tau ntau tau me los yog ob leeg li ces yuav tsum tau sib faib. Ces nyob ntawd koj seb koj ho yuav teb cas rau lawv. Nyob zoo rau txhua leej thiab yom, kuv lub npe ces tsuas yog Tsheej Yim xwb no na. Hnub no wb tuaj laj laj nyob wb lam tuaj ua ib daim video rau tus tij laug ntawm no. Kuv lam yog hlob tus tub tab sis kuv yau nws na, nws twb kawm tag xyoo no thiab, nws twb muaj 21 xyoo lawm thiab na. Es kuv nyuam qhuav muaj 16 xyoo rau xyoo no xwb es kuv kuj tsis tau keej pes tsawg thiab, txawm wb ua lawv phem lawv zoo li cas los nej txhob xav li cas na, es nej pab los caum tus tij laug ntawm no tshooj YouTube thiab. Nws kuj qhia npe tas lawm thiab ces kuv yuav tsis hais tau lawm. Es wb tsuas muaj lus ua tsaug li no rau nej xwb, es nej txhob tso kuv tus tij laug no pov tseg na, es nej los caum nws tshooj, seb yav tom ntej yog wb muaj sij hawm wb kuj mus tso nkauj, tus tij laug nws kuj txawj hu nkauj thiab na, es wb yuav mus thaij ib co nkauj coj los tso hauv no seb zoo li cas nej soj qab taug lw na.